Mselxir fell-awen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel, mreḥba yis-wen. Si lebda n ddunit, medden ttuẓumen akken i txeddmem kunwi deg ccehṛ-agi n Remḍan. Acuɣef? Iwakken ma yella wamek, ad sen-yeɛfu Ṛebbi, ad d-yelli tawwurt n lǧennet fell-asen, ad kecmen sya ɣer zdat ɣer ṛṛeḥma-s. Acḥal iseggasen ayagi tuẓameḍ a gma? Acḥal ayagi txedmeḍ? Acḥal ayagi tekkateḍ ɣer tewwurt n lǧennet? Akka i yella lḥal zik s yiwen n lǧens. Aseggas itabaɛ-d useggas, uẓamen, uẓamen, dɛun Ṛebbi, ṣeddqen, lameɛna medden-nni rran-d s lexbar belli igenni yuɣal-d fell-asen amzun d nnḥas. Ɛeqlen ulawen, ɛeqlen ulamma kkaten ɣer tewwurt n lǧennet, yugi-yasen-d-iǧaweb Ṛebbi. Ɛeggḍen s terẓeg: A Ṛebbi, acuɣef nuẓam ur teẓriḍ ara? Acuɣef nesnaz tirwiḥin-nneɣ ur d-terriḍ ara ddehn-ik? Dɣa Ṛebbi iceggeɛ-asen awal s nnbi Icɛaya, yumeṛ-asen i nnbi ad issefhem i medden-nni belli ulamma tebɛen leɛwayed n ddin s unṣeḥ, mazal ur ṭṭixiren ara ɣef lbaṭel i ixeddmen kul ass. Ṛebbi yenna-yas i nnbi Icɛaya: Ɛeggeḍ s taɣect-ik, sseɛseɛ ṣṣut-ik am lɣiḍa, xebber i lǧens-iw s ddnub lbaṭel-is. Ataya ur d-ẓẓileɣ ara afus n Ṛebbi ad isellek, la ẓẓay umeẓẓuɣ-is ad isel. Lameɛna d lbaṭel-nwen i ken-iferqen d Ṛebbi-nwen, d ddnubat-nwen i wen-iffren udem-is i wakken ur wen-d-isell ara. Xebber-asen i lǧens-iw, i d-yenna Ṛebbi i s nnbi Icɛaya. Xebber-asen d ddnub-nsen i ten-iferqen yid-i. Ṛebbi d tafat, ddnub d ṭṭlam. Ur ttemǧazin ara tafat d ṭṭlam. Ay atmaten d yessetma, mačči d abu-nexluḍ ara iqeblen lbaraka seg yilsawen n Ṛebbi. Iqqar-as i mkul yiwen: Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik? Ay atmaten d yessetma, yelzem-aɣ akk ad nessuter iman-nneɣ: acu n ddnubat ay aɣ-iferqen d Ṛebbi? At lǧens-nni n zik, ulamma tebɛen leɛwayed n ddin, seddaw lxir-nni ay xeddmen, ugin ad serrḥen i ddnubat-nni yellan deg wulawen-nsen. D tidet, deg berra banen d iḥeqqiyen zdat medden, tebɛen ddin akken ilaq, lameɛna, akken i d-yenna Sidna Ɛisa yiwet n tikkelt ɣef kra wat n ddin am nutni, llan am iẓekwan ijeggren, iḍehren deg berra cebḥen, lameɛna sdaxel ččuren d iɣsan lmeggtin d mkul ṣṣifa n lewsex. Ddin yelha, lameɛna ma ur d-ittas ara seg wul, ulac ṣṣeḥ. Ma ur iṣfa ara ul-nni, ula d lḥasanat ttilint zdat Ṛebbi am iceṭṭiḍen yumsen. Ɣef wayagi i d-yuɣal nnbi Icɛaya d bab n tasa, izwar, yenna-yasen ɛinani i wat lǧens-nni ssebba ɣef i yugi ad sen-d-iǧaweb Ṛebbi, ad yelli igenwan, ad ismar fell-asen lbaraka-ines. Iḍ-agi, ay atmaten d yessetma, bɣiɣ ad wen-d-ɣreɣ s lmaḥibba seg wawal n Ṛebbi, acu ddnubat i ɣ-iferqen lǧens-nni d Ṛebbi-nsen, i wakken ma yella wamek ad tɛeqlem ula d kunwi acu ken-iferqen d Ṛebbi-nwen deg wussan-agi n Remḍan. Acḥal i ifehhem Ṛebbi ulawen n medden, yenna-yasen i wat lǧens-nni: Mačči kan tettabaɛem lebɣi-nwen lweqt-agi, ɛeqleɣ-ken ɣef umennuɣ d umqelleɛ i tettuẓumem, alamma tewtem s lbunya d ccum, ass-nni ur tettuẓumem ara akken ara d-slen ṣṣut-nwen iwsawen. Ɛni d wayagi ay d Remḍan i yi-iɛeǧben, i d-yenna Ṛebbi, ass deg yessanez tarwiḥt-is bunadem? Ɛni ur izad ara leɛyaḍ, umecčew d zzɛaf deg ccher-agi n Remḍan? Deg ccher-nni i izad lxedma iǧadarmiyen. Argaz itetten ddexxan d ccemma yewɛer fell-as deg Remḍan ad yeḥrem iman-is ɣef leḥwayeǧ-agi. Dɣa deg ssuq, di lbiɛ u ccra, deg uzniq, ulac lehna merra. Tamɣart yelluẓen, acḥal d abrid ad twet tislit-is iwakken ad tekkes akkenni zzɛaf yellan deg wul-is. Leḥwayeǧ-agi merra, ay atmaten d yessetma, d ddnubat-nneɣ i ɣ-iferqen d Ṛebbi-nneɣ, armi yugi ad d-isel i tẓallit-nneɣ, yugi ad yeqbel anṣaḥ n wid yettabaɛen ddin, amzun iqqar-aɣ: "Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik?" D tidet, deg berra medden-nni zik am tura, ttẓallan, ttuẓumen, lameɛna acḥal d abrid ulac tuba d tidet deg wulawen-nsen. Ur sɛan ara lebɣi ad ṭṭixren ɣef lbaṭel d lexdeɛ i tebɛen. Lmumnin n Ṛebbi ttuẓumen, ttẓallan, ttṣeddiqen, amzun kkaten ɣer tewwurt n lǧennet iwakken ad sen-d-illi Ṛebbi. Ur izmir ara ad ɣ-d-isekcem ɣer ṛṛeḥma-s armi d-yekkes ddnub-nni i ɣ-iferqen yid-s. Lḥemdullah imi i ɣ-d-ittak timerjiwt s kra n lexbar i d-ixebber i lǧens-nni zik, s uqemmuc n nnbi Icɛaya. Ixebber-aɣ ɣef yiwen ara yilin d amḥuddu gar-asen d Ṛebbi, gar-aɣ ass-agi d Ṛebbi. Ataya imeslayen i d-yefka Ṛebbi i nnbi Icɛaya, ttilin di lkutub fell-aɣ armi d ass-agi. Yettwakteb: Ṛebbi isseɣli-d fell-as lbaṭel-nneɣ akk. Anwa yeɛni? Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi yemmut, yewwi ddnubat-nneɣ ɣef iman-is, yettwajreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, nwen, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ, nwen, leɛquba i ɣ-d-ittaken lɛafya, i wen-ittaken lɛafya diɣen teɣli-d fell-as. S umḥeq-is neḥla. S umḥeq-is ara teḥlum ula d kunwi, ay atmaten d yessetma n Leqbayel. Ma tumnem ayen i d-yenna yiwen n ṛṛsul mi yeẓra s wallen-is Sidna Ɛisa Lmasiḥ zdat-s, yenna-d: "Walit izimer n Ṛebbi ittekksen ddnub n wat n ddunit." Ataya lbaraka tameqqrant ad d-iceggeɛ Ṛebbi i kul yiwen deg-wen iḍ-agi. Amḥaddi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut ad yekkes ddnubat-nwen, ddnubat-iw nekk, iwakken ad yekkes ayen i ɣ-iferqen d Ṛebbi. Akken i ihegga abrid swayes nezmer ad nuɣal ɣer Ṛebbi s tuba. Ɣef wayagi, win ittuẓumen yelzem-as amezwaru ad iqirr s ddnub-is. S tuba, ad s-yini i Ṛebbi: "Umneɣ s Lmasiḥ, iwakken ad yemḥu ddnubat-iw." Dɣa ad yeqbel imiren leɛfu n Ṛebbi ɣef wudem n Lmasiḥ. Ad as-ittunefk tteḥqiq belli isem-is yura di tektabt izimer n Ṛebbi ara yillin ass n lḥisab. Nessen ur nkeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekreh d lekdeb, ad kecmen ala wid yuran di tektabt-nni. Ad ittwaf isem-ik di tektabt-nni, ay gma. Ɛni mazal teqqarem: "A Ṛebbi, acuɣef nuẓam, ur teẓriḍ ara?" Ṛebbi issefhem-aɣ-d belli win ittuẓumen ilaq-as mačči kan ad yeḥrem iman-is ɣef lqut d tissit, lameɛna ilaq-as diɣen ad ittḥessis i wayen i d-yeqqar Ṛebbi. Ataya Remḍan i yi-iɛeǧben, i d-yenna Ṛebbi. Freq aɣrum-ik d win illuẓen, sekcem s axxam-ik imeɣban mebla asdari. Ma twalaḍ yiwen d aɛeryan, sels-it, ur reggel ara ɣef lmital-ik. Ṛebbi yumer-as i win ittuẓumen ad yexdem lxir diɣen, mačči i wakken ara yerbeḥ ṣṣwab s yiman-is, lameɛna i wakken seg wul ittcekkiren Ṛebbi ɣef leslak-is d Lmasiḥ. Aṭas i wen-xebbreɣ iḍ-agi ɣef Remḍan iɛeǧben i Ṛebbi, seg wawal n Ṛebbi. Yyaw ihi ad nnejmaɛ irkul ixemmimen-nni, ad nemmekti fell-asen, ad ten-nmeyyez, ad ten-nexdem. Amezwaru, Ṛebbi issuter-aɣ ad neqqir si ddnub yellan deg wulawen-nneɣ. Imken d ddnub-nni n bunadem ittzuxxun deg lḥasanat-is. Imiren, ssuter-as i Ṛebbi ad k-yeɛfu ɣef wudem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Uɣal ɣer Ṛebbi s tuba, dɣa ssuter-as i Sidna Ɛisa ad ibeddel ul-ik, ad k-yerr am Ṛebbi yellan d lḥanin d ṛṛaḥim, iẓẓayen ɣef wurfan. Imiren, am Lmasiḥ, ad tebɣuḍ ad txeddmeḍ lxir i wid i k-d-yezzin. Ad k-d-kemmleɣ nnuba s yiwen n lmital i d-yeḥka Sidna Ɛisa ɣef sin yergazen yulin ɣer lǧameɛ ad ẓallen. Yiwen d afarizi, yeɛni d ccix ittabaɛen ddin, wayeḍ d amekkas, d amesbaṭli. Afarizi-nni ibedd ittẓalla, yeqqar akka deg yiman-is: "A Ṛebbi, cekkreɣ-k imi ur lliɣ ara am yergazen nniḍen yellan d imakaren, d imcumen, ixeddmen lbaṭel, neɣ am umekkas-agi yellan zdat-i. Ttuẓumeɣ sin wussan i ssmana, ttekkseɣ leɛcur deg wayen rebḥeɣ." Amekkas-nni ibedd mebɛid, iḥqer iman-is, isetḥa ad irfed ula d allen-is ɣer igenni. Lameɛna yekkat deg idmaren-is, yeqqar: "A Ṛebbi, ḥun fell-i, i nekk yellan d amednub." Ɣef lemtel-agi i d-yewwi Sidna Ɛisa, yenna: "A wen-d-iniɣ, amekkas-nni yuɣal s axxam-is, yettwaɛfa ɣer Ṛebbi xir ufarizi-nni n at weddin. Axaṭer s kra n win isemɣaren iman-is, ad t-issers Ṛebbi, ma d win isrusun iman-is, Ṛebbi ad t-issaɛli." Ma tɛeqleḍ d Ṛebbi i k-iheddren s lḥeqq iḍ-agi, s wayen tesliḍ, akteb-aɣ-d, alaxaṭer nebɣa ad k-nɛawen ad tafeḍ tidet n Ṛebbi. Ataya lɛelwan-nneɣ, akteb i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara lɛelwan-nwen, iwakken ara ken-nerr awal. Ar lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi, azul fell-awen, a wen-ibarek Ṛebbi. Tḥewṣeḍ akkit timura, talwit dinna ad tafeḍ lehna. Teẓriḍ ddunit merra d lmeḥna. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa. Tettruḍ weḥd-k neɣ tɛebbaḍ, ulac winna ara k-ifehmen. Ulac winna ara k-iḥemmlen. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa. Tenwiḍ zzhu i d abrid-ik, adrim, ccrab, rwin leɛqel-ik.